Mami. Guling naman. Asan si Tito Janjan? Wow, si Tita Rina. Si Tita Tintin. Wow. Galing! Nana, asan si Nana? Tito PJ. Asan si Nangnang? Asan si baby ni Nangnang? Baby ni Nangnang, asan? Galing talaga. Asan si Yanyan dyan? Galing talaga namin. So, si Lolo? Ay, si Lolo. Asan Si Lolo? Turo mo nga si Lolo kung nasaan. So, si Lolo? Si Lolo! Ayan si Lolo Kaloy. Lolo Kaloy. Asan si Lolo Kaloy? Anak mo, tuturo mo nga din kung nasan si Lolo Kaloy. Asan Lolo Kaloy? Turo mo Hoy? asan si Lolo Kaloy. Asan si Lolo? Turo mo nga